Abo, nampak nih. Jangan nangis. Hujan lebat disertai angin kencang terjadi di Kota Malang, Jumat, 11 November 2022, siang. Akibatnya, sejumlah pohon tumbang dan mengakibatkan banjir di beberapa titik. Bahkan ada kejadian tragis. Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD, Kota Malang, Praitno mengatakan hujan lebat disertai angin kencang itu terjadi sekitar 2,5 jam, mulai pukul 13.20 WIB sampai dengan pukul 15.30 waktu Indonesia Barat. Dirinya menjelaskan, bahwa kejadian pohon tumbang itu telah mengakibatkan kejadian tragis dan ada yang terluka. Selain pohon tumbang, hujan lebat disertai angin kencang itu juga mengakibatkan banjir di beberapa titik di wilayah Kota Malang. Ada 12 titik banjir, antara lain di Jalan Danau Ranau, Jalan Danau Toba, Jalan Danau Kerinci, Jalan Danau Beratan, Jalan Danau Maninjau, Jalan Bunga Coklat, Jalan Ahmad Yani, Jalan Kedawung, Jalan Lejen S. Parman, Jalan Sudimoro, Jalan Danau Segara Anak, dan Jalan Soekarno-Hatta. Ketinggian banjir mulai dari 15 hingga 45 cm. Selain pohon tumbang dan banjir, hujan lebat yang terjadi juga mengakibatkan kerusakan bangunan dan rumah warga. Dengan sebagian besar kerusakan